Malawi Brief. Anamiwa auza mtundu wa Malawi kuti posachedwapa akhala kuwulula mayina a nduna zomwe zikuba ndalama zaboma. Iwowa alankhula pa msonkhano wa atolankhani umene anachitisa chakum'mawako, ndipo nkhani yafikanso pa Chidzulo program pamene anthu ali ndi mwayi opereka ndemanga zawo pa zimene anamiwa alankhula. Ndi khalani pomwepo kuti mumve zonse. Umbava wakula kwambiri pakati pa nduna zaboma, ndiye iwowo akuti posachedwapa akhala kuyamba kutchula mayina a nduna zimene zikuba mdziko muno, atazitchula poyera. Ndiye apemphanso boma kuti lionetsetse kuti latsitsa mafuta a galimoto, kuti miyoyo ya anthu akutero kuti mdziko muno ikupsinjika chifukwa cha kukwera kwa mafuta a galimoto. Timafuna tifunsane kuti kodi anamiwawa mukatsatira kodi zimene akulankhulazi nzolondola mpaka nakuyika chiopsezo kwa nduna, ati ndunazi zikudetsa mbiri ya Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko, nkofunika kuti zisiretu kuba. Anamiwa akulondola kapena alowa mkati? Imene ndi story yathu yoyambirira madzulo ano yoti tikambirane, koma musaiwale kuti Luntha Television ikhala live kunsipe loweruka likubwerali. Kuli mwambo okumbukira yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, ameneyu ndi Dr. Saulos Chilima, paja adatisiya pa 10 June pa ngozi ya ndege. Ndiye tikafika ndithu dzuloli ndiye kuti tinene kuti imfa imeneyi inatisira chipsinjo pathaso pano zaka ziwiri ngozi imene itachitika. Ndiye timafuna kuti pamene tikukumbukira Chilima ndi anthu ena 8, mwambo umenewu mukukonzekera motani ngati nzika, komanso mukuyembekezera zotani. These are two stories. Tiyambepo kumva maganizo a nzika tsopano kuti kodi mukutenga ya anamiwayi kapena mukutenga imene tikukumbukira imfa ya Chilima ndi chiyembekezo chanu pophatikiza anthu ena 8 amene anatisiya pa 10 June. Chiyembekezo chanu ndi chotani? Tiyambe kumva maganizo tsopano ochuluka ndiwo amene akuyimba foni, tione kuti kodi pa line apa tiyamba ndi yani, lanu dzina komanso kumene inu mwatiimbira. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji bwana? Ndaswera, inu mwaswera bwanji? Ine ndaswera. Tikudziweni kumene mwayimbira ndipo mwatengapo nkhani iti ya anamiwayi kapena imene tikukumbukira chikumbutso cha imfa makamaka cha Achilima ndi anthu ena 8, pamene tikukumbukira zimenezi mukuyembekezera zotani ngati dziko chakunsipe kuntcheu lowerukali? Choyamba ndine Mphiya kusengabe kusalima uko. Mphiya muli ndi flow, mwatenga nkhani iti? Ndi blasha msezo mu minute yangu imwe ndipasa pamene pa. Chitani motero Mphiya. Choyambirira ife kunsipeko tipembekezera kuti Luntha katika kumeneko ndipo tionesapo zinthu zabwino. Chifukwa chokuti tinataya munthu wamkulu ziko muno. Kupereka Luntha kuti kati ndiye kumeneko anzi zopambana kwambiri. Ndipembekezera kukhala mwambo wabwino osalozana chala kuti ayi mwakuti tipembekezera Malawi zipita chisogolo. Samangobwerera malo amozi mozomwe kumangozombulira. Ifeyo tikuyembekeza ndithu mwambo wabwino kumeneko. Chabwino. Ndibwere nkhani ya anamiwa. Zulo anali pa mibawa. Amakamba nkhani zokhazi za mafutazi. I think munthu akamazuka kuzayankhula chinthu nkunga amene chati maona kuti mwina what is the information yokwanira. Ndipo mwina asanga ngotoza Malawi kuti ayi ndunazi zikupanga zakuti mboma. Zikuyenera kutero. Chifanga tanamba kusisa mafuta aja, pano pali maybe zero mafuta date yale loli mafuta aja kana kaminali jama 5 point chakuti kapena 4 point chakuti. Kumalawi kunoko kuli vuto limozi limene maliona kwambiri. Tikapoma likasankidwa anyuwani kapena so likasankazo ndi nduna zomwe. Ndunazi jasi zimaona sogolo, zimaona ngati basi zafika. Apapa nthawi ya GDP
aiwala nokuti kodi amachonderera Malawi kuti tavotere komano zoti apange nonga tino anthu aja tavotera aiwale zimene zandale akonze no ziko pano tisanani zifika paja popyesa mtima kodi awawa mazano direction aitengayi akanakha kuti sitinavotere apa zikanafika apapa abwana tundi kuuzeni mboma mu chisawa kwambiri tukaruda pita mhalikawa kuda kuona chisawa imechupanga nduna zawozi akwana miza mulena akapshalena akamene akuba kwambiri mboma komasika siku lero lipala lisatenga kuuzanika last week yo kuti kumukhoza kudabona kuti myezi 9 awawa nali ndi zizi kodi awawa mimba yawo iyi kupita kuchukwa awawa myezi zakafaji zapita nguyo musana lipencha awawa yani chifukwa chani akuiwala kunyerera mndalama za Malawi misonkho ya Malawi yakuzuzika Malawi yakupinjika Malawi panopa kukukutika kuja anthu akudya koma mkone msonkho pena paliposi kunena kwaka kuti aiti konze ziko lijali kukomera anthu ochepa aiwala zimene akongeresa mapanga nausa kupanga ziki zimenezo ya zikumbukira kuti 2030 sikale zakazi zimagona zimathandi kugona ndachenjezerero kuti akulu tasinthanika chidekanu ka zinthu tabweresa ni fundo zenizeni pa ground muone kodi Malawi akukondani bwanji tinavotera kupita mkhalika ngepita mkhalika akonze zikoni nduna ngati ala kwisa akwenda kwa ichosa apangeli shafu anduna ibwerese chioneka pa ground sapine zikuchitika pano pazi yani anauza musamaende anauza kuti zapindi koma lero kuti kodi pa ground pakubwera chani ifetiye mtinaende kuti mafuta akanakhala pano patafika anamiwa sapa asuzumira china chake ndoti chemakawa mapenzo anga ndamene ndikugwiriza nawo anamiwa mazuwa tathokoza mpia komwe kusalima kusenga be mukhalendo usiku wapambana ineso lero ndiyanire phone yanga yamba wiki zazana amwene tinaponyedwa makunali mutu wabwino kwa basi tathokoza kwambiri kuti danonso thank you so much kumva maganizo anzika mwasula bwanji pa line apa ine lunasula bwino sitizo kumene kwa makawa ineyo kunoko nkwabwino tafika kuti madzulo ano dzina lanu mwafika kudola kuna mbuma Sambanda Bwana Sambanda Luntha Television ikhala Saturday live kunsipe kumene ndithu tizikumbukira mwambo maka wa imfa imene idachitika pa 10 June zaka ziwiri tsopano zatha tidaluza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena 8 kodi mukuyembekezera zotani kumeneku mwambo umenewu komanso timafuna timve kuti zimene ayankhulana miwazi sikulowa mkati chabwino ineyo ndigwira ku mfundi modzi imene yana miwayo na miwawa ndiwathokoze pa chimene achita okay andipo yamba ndimatenga ngati na miwa amone kuti amangu yankhula bozosankhula koma lero ondetsa kuti mavuta ndiko muna kwaji baki okay modi nchifeke panopa ineyi banga support kwa pompilile zinayankhula yeyu zonene kuti mafuta ngofuya ratsika okay chifukwa mutati muone dziko muno anthu akumana ndi mavuta asira masera chifukwa cha mendedwe ndipo anthu salale yawo pita kuchilonga nditamu ingotheratu kuma transport ndipo panopa zinoyenda na miwa aliyense muno Malawi ndipo sangaonenso ngati kuti yankhula koma nzenizeni okay moti timupatse 100% na miwa yankhula zanzeru kwambiri oti timombere manje pankhani yakunsipeyo imene yori tiwafuna zabwino zonse mwambozo ile mwantenere tathokoza bwana Sambanda kudowa mukhalendo usiku wapambana zimu wambiri Mr. Makao kupitira kumva maganizo anzika kuti kodi inu mutola iti pa line apa pali anu masolo bwanji apeno ndithu achita cheche tona masolo bwanji masolo bwanji madzulo ano Hello? Bwana masolo bwanji Kaswera maswera bwanji ndaswera muli pa phokoso kwambiri ndikuti kumeneko lanu dzina ndine Frank Chegabu ku Lilongwe mutsatira nkhani zimene tikukambirana ziwirizi ine nkhani ni kama mbali zonse tayankhulani maganizo anu timve maganizo wanga nili kugwirizana nawo anamiwa okay atsogoleri nkhani ya mafuta iyi ni nkhani imene imafunika dziko izilenga mwa serious okay ndipo zimachita kufika pomvetsa chisoni wezera uli munthu kuti uyende uchoka kwanu upite kumene ukhala amwene kuti kumana ndi zovuta ngati maliro uyeperuka ukapanga nawo mwambo chifukwa kuti matransport akwera ndipo ife tidavula chiyembekezo kuti anthu awa masala udzatipatsa okay
koma pano paeza fika pomvetsa chisoni ko basi atsogoleri ndiye mugwirizana nazo zoti anamiwa mpaka afike podzatchula kuti nduna iyo ndiyo ndimene ikuononga dziko lino pa zachuma sintopolo umenewo umene watsogolera sintopolo ngati dziko lokuyenera liyende choncho kuti ngati dziko lifa likuze chifukwa mbomamu anthu awupirukaba osatumikira Malawi ayi zimadabwisa kuti munthu wakhala pa mpando koma kumbuyo ndimene adalili pantha myezi yochepa kwezori ukapanga zinthu zoti umadabwasa kuti nomwe aja yawo uona mavuto mmene akulira m'midzimu kuli mavuto adzaoneni athererori anthu amene amamva chifundo ndi mmene anthu ovutikira m'Malawi muno atsogoleri tokoze kwambiri kumva maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana kuko kumene mwatiyembera ino ni yankho yokosambalira chilimo tateroni taperekani maganizo anu mofulumira ineyo munthu uja anali munthu oti dziko limamkonda ndipo kuuza wamene uja daluza munthu ofunikira pa nthawi ngati pakufunika tonse tikhale mawu amodzi tipange zinthu moti umkumbukira kuti anali munthu ofunikira osatengera mbali kapena ndale jayi zimafunika tonse ngati Malawi tikumbuke kuti munthu yali ali vice president wa dziko amene adali oti ofunikira kwa aliyense osati kwa chipani cha munthu kapena kumpingo wa munthu koma kwa aliyense ngati vice president wa dziko atsogoleri tathokoza kwambiri potiyanjanisa madzulo ano mpulogalamu imene yachidzulo kuti tonsefe tisiye zochitika zathu tipite makamaka ku focus ya ku Nsipe kuti amenewa anali mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko tathokoze kwambiri kumva maganizo anu zikomo kupitira kumva maganizo anzika ndale pambali akuti tonse ku Nsipe malingana ndi iwo amene alankhula mwaswera bwanji madzulo ano mwaswera bwanji ine ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira ine bantu kudwangwa taperekani maganizo anu with got two stories matolapo iti maganizo anu ali pa nkhani iti maganizo anga ndoti anthu amene akuona kuti boma tsili kuyenda bwino panopa umachionekere kuti ndi mbali imodzi kuti wireless yanu imazeka kudowa ukasungu mbali imodzi ya Lilongwe Salima ndoti muone anthu amene amatsutsa za boma ili amachokera kudowa basi amachokera kukasungu amachokera kumponerako ndi amene amanena kuti boma ili sili kuyenda bwino koma akanaona kuti kodi uchokera pamene analipezera bomali ndi panopa zikufanana mwina panopa kanisopo azamu adakalipo mpasa kapa 1000 kapa 800 kwaja pamene anachisiya azakweracho ndiye pano munthu kumati boma siluyenda bwino soyabiseza anali 1.5 soyabiseza adakalipo 1000 kwaja 800 kwambiri ipo ntimodzipo mpaja sizikusinthapo sizikukwera sizikutsika ntile kokobako boma lingabwe mulemere munthu sikugwira ntchito sikupita kudimba ukalima sikupita kumundu ukalima sikuunguza ntchito ndalama zimene amazinena anthu akudowa akuti kuti ayi zimenezo boma sili kuyenda bwino akuti zidauze chani ndimangoona kuti dziko la Malawi ndi lasanje anthu onse dziko lonse lapansi anthu akuluakulu amene amatsogolera dziko koma ukapeza kuti boma likangowa mtsogoleri akalowa lero lutenda ndalama ulya misonkho ya anthu kodi tonse tizendetsa dzikoli kuti tizidya misonkho ya anthuwo kodi munthu anapita ku sukulu tinamvotera ndiseyo lero kodi munthu namvotera basi nimangotukwana amadya misonkho yathu pamenewo amadya misonkho yathu kodi azipanga bwanji poti iwona amene tavoterezo kuti aliyendetsere dziko ili kodi aziyenda pasi basi kuti tizidziwa kuti tisakudya ndalama za boma azipanga bwanji nemava chisoni munthu akukhala mdziko lomwelo koma akunyoza dziko lake lomwelo ili ngati kuka dziko choncho anthu angagwira bwanji ntchito pamene tasankhawo akugwira bwanji ntchito pamene inu timango akhalira kuwanyoza zikulisoze jani Amalawi kwakukulu ndi sanje inachuluka kwambiri alale mtsogoleri ndi woyipa mtsogoleri wakhala chete pa mdzimodzi akuangoliyo tapitapo basi akalenso ndi woyipaso akulakwaja mudati muone ndi anthu otsutsa akwanu kudowa kuli kwasungu na amene amakonda kuyankhula zonyoza
boma limene lilipo lila Mutalika koma Mutalika akukhala jere panopa mwina bweza services tikugula 200 tikugula mwina 2000 kwazi 2.5 tibakanika kuti bread lero anthu amadya bread 2500 agula bread kodi suka sana ipo mpaja kale pa 6000 kwazi suka ali pampajabe kodi akale kale osaka nasuka 10000 pano pasuka ndiye mundu kumalera mundu akufunsa maladziwo thumba lilo 100,000 komupeza kuti thumba lilo pa 40,000 60,000 akuli boma loyipa lusitsa chimanga azibanga zili kodi amalawo vete chisoni opanda chiti kuko asanje okayoka chifukwa anthu timangopana chifukwa wina akachita bwino ngoyipa tisamakhala choncho ayi boma likuyenda bwino chifukwa ine niwonera kuti zipa mzimodzi anthu akapita kunsika momwe akusiya mtengo achakwera anthu akugula mtengo omwewo mwina zikutsiwa konso zina ndijana amalankhula anthu ine sindipazizesa aluntha inu tamaonani kuti kodi mavoti anu yochuluka yotsutsa boma amachokera kuti kwambiri amachokera kuchigawo chapakati kumponera kukasungu basi kudo wako malo amene wali kumene anthu amatsutsa boma ilili misanja chabe ndi congress party imeneyo mawe anga ndamwewo ngopani mapachisoni kuti munavomereza zimenezo kuti maganizo akutero ayi maganizo asanje boma ilili kuyenda bwino anthu myezi sikiso kodi anthu amene amati boma sili kuyenda bwino ndati muonde kunyumba kwawo alibe nchochera yomwe ena amankhula alibe nyumba yomwe yanjera yamalata alibe nkomwe nzaka zonse zimene ulamuliro wakhalapo koma kupeza kuti boma sili kuyenda bwino kodi akanakale wakanendesa bwanji boma bwanji samayimapo iwawo kuti ndiyima lero pano ndikhalepo ndine president nditukule nsanga dziwo kapena ndikhalepo phungu koma phungu aliyese woyipa amadya misonkho yathu azidya chiyani zikomo kwambiri tithokoze ku nkhotakota potiyimbira ngakhale nali ndifunso kuti nkhani ina ngasi ayiputa ndi kuyiyambitsa ndi anamiwa akuti atakudziwa nduna atu iwo kuti pali nduna zina zikuba simuona kuti anamiwawa ali ndi cholankhula ina amene aja ndinatuluka chifukwa nthawi ija boma mwela tizizira adandaula anthu aye musipi alikokerana kodi kubako yobwaji sakukuloza kuti ayi anabachotera nangangati ali numbo ndikwanyo sangopita direct kuti uyu akuba uyu anabachakula umangopita pa era nthawi yonse umangole kuti akuba boma ili lakuba sangalamikire pa namiwayo yayi muja mankwekwephera muja mamuzunzira muja lera zinyonseso boma lomwe lonso yesi amanena kuti boma lalowa lina labwinoko akuti likuba nthawi mweli labajani myezi 6 nthawi mweli anthu apeza fulani mpaka yakuba mabiliyoni ambiri anthu walemera kale nthawi mweli agula kale jani amiwawo mutamawa panopa imene naona ineyo natulukamo mwina anazungulira mutu poti adamenyamenya kwambiri anamenya kwambiri anamenya kwambiri aja nde alibe sozelo panopa anthu amangoti kunkukhalira sinidziwa kuti amatanthauza chani sudakuyimira samalayi panopa nthawi chamayimiradi chifukwa munthu umafuna kuzinena zona kuti mpalero chiune kuti amalawi akulira myezi 9 yokha anthu akulira ndani akulira monga muchitima lileni congress party muchi ndani akulira panopa akulira mpaka na akudya jani akusoleza kudya lero ndani kuti amene wazikana kuti kuno akulira ni myezi 9 yokha nanga kwankwene abitele 5 nde zaka 5 nde akhala banji anthu alira banji kumene nezimenezo ndi ababwino akakhala kuti ndisanje imeneyoyo palibe zero imene akupanga kwa amene ujayi ine singa muvere ndipo olobanja langa sidza muvera yayi tamva paka na banja lanu mwatuluka anamiwa mukhale ndusuko pamana kunkhotakota tikumbuseni dzina lija dzina lanu tikumbuseni kunkhotakota pamene tikumaliza ine banda kuno kunkhotakota kudwangwa okudwangwa mukhale ndusuko pambana kwambiri msamavumeleze zimene zalunga jonde chabwinayi tamva poti ife timangopereka mwawi kuti anthu azipereka maganizo koma banda tamva kudwangwa mukhale ndusuko pambana zikomo amene ndithu abanda ati banja lawo lonse latuluka anamiwa amayankhula zinthu atadamenyedwa kwambiri mutu ndiye mutu ausukugwira amene ndi mmodzi mwawo oyimba foni mwaswera bwanji aswera bwino kainuyo ayi ndaswera ine ndi Moses Magawa tikudziweni kumene mwayimba foni mayanga ine ndi ama msiziphiri kubalaka mayiphiri
comment yanu imbali tini nkhani ziwiri kunsipe uko tikhala loweruka kumeneko live ngati Lontha television mukuyembekezera kuzotani komanso anamiwa zimene ayankhulazi mwazitsatira bwanji kodi akulowa mkati kapena ali mchilungamo? Ayi, ine ndikuona ngati kunena kuti fa munthu usanganene chinthu chimene sakuchidziwa. Soyeza kuti pa munthu akapata kula chinthu ndiye kuti no chinthu chakuchidziwa. Koma chimene chimadabwisa nchonena kuti anthu amangolankhula awawa akuluakuluwa. Koma palibe chimene chimachitika chonena kuti chithandize kwa anthu amene akuona ndi kumvesera kuti kodi akati okuba ngati amene amakhala kuti ndi okuba mboma kapena ndi okuba motani samamangidwa timangomva nkhani zawo timangodzimva palibepo chimene chimachitika. Koma ineyo chimene ndimangoyamika panopa nchonena kuti zinthu sizikukwera zinthu sizikufika zinthu zinangoyima pamodzi pamene nthawi imene ijayo zinthu zimakwera kwambiri chimanga chimakwera anthu panopa kudya mwamtendere komanso zinthu zinangoyima malo amodzi zimene zikuonesa kuti at least kusiyana ndi mmene zinalili muja. Komano ineyo chimene ndikufuna nchonena kuti wakuluakulu amene ali kuntundako lomene akwenda kuyankhulira anamiwawo akamalankhula zikunena kuti iwe uje ndowokuba ofunika kuti alinde kukhoti pamene mnabwalo moto palibe chimene chikuchitika kwa anthu olemera chifukwa mabwalo akukomera kwa anthu amene ali osauka chifukwa panopa tikuchita kuona kuti iye awati atuluka ati apatsidwa belo komano ndi misonkho ya Amalawi alipo akuvutika ndifuna ndiwuzeni kuli madera ena amene kulibe oliving mazo oliving jigo kulibe pamene ndalama zimene anthu akubazo zikanatha kuthandiza kudera limene lolo limene limasankha anthu kuti akhale madindo kuti azikhala pa mtendere azidya ndalamazo azidya ndalamazo momoti akanatha kutenga ndalama zimene zozo akubazo kukayikira anthu mizigo anthu kumakhala mwamtendere. Mumaziwa ino anthu akumuzi amasangalala ndi chinthu chochepa mazi enieniwo apanjiko unokwezeka kuti anthu akusangalala boma ili labwino mwaona komano akungonena kuti wokuba bwanji osanena kuti uje ndinokuba ndekuti no anthu aja tikhalabe ife kuti dziko lathu anthu pano achenjera ndekuti no munthu akaba amugwira likhala motere koma anthu olo agwidwe angopitako kubwerako alowe nkataje mabuledi atuluke mabuledi koma munthu amene wango bankuku kambuzi akumpasa 14 years 20 you see so ndi zinthu zimene ife kwanthu wokuti tikuyang'ana tikumva tikumvetsera zimatipwetekesa munthu timaona yosenga kale akakhala kuti ali pasogolo angotipwetekesa munthu nkumvetsera koma akanakhala kuti zinthu zakuzichita komanso akuziyankhula kuzizichita komanso akazichita kumabwalo koso ayenera kuti azigwira ntchito moyenerera kuti kodi anthu amene wawa akuluakulu akuba ndalama zambiriwa akupanga nawo chani maona chabwino ndithu ndathokoza Maiphiri from Balaka kuti ayi mwatero kuti anamiwa timayembekezera kuti mayina awo mungotiuza komanso kubwalo la milandu chilungamo sichikuchitika zokomera iwo ali mchuma thokoza kumva maganizo anu khalendo sikupambana zikomo kwambiri ndiponso kumene ngati akumva amvedi ndithu madandalo a Malawi asangonena kuti boma likalowa ili inu wokuba koma wokubawo osagwira koma boma likalowa inu wokuba inu osagwira inu wokupha osagwira koma chonsecho iwo akudziwa chilungamo kuti ndichi kodi ife osauka titani. That's the question. Tithokoze kumva maganizo anu Maiphiri ku Balaka mkhalendo sikupambana zikomo osauka atani malingana ndi funso kuchokera ku Balaka upitira kumva maganizo anzika inside chidzulo program ya live and direct from Bishop Neff Center makamaka ku area 2 tafika kuti madzulo ano kumene mwatiimbira madzulo ano dzina lanu kumeneko mansoni kuti tunapereka mwawi ya kumvetsera pa television timafuna munthu kaimba foni mudzimva direct phone yanu mwasula bwanji bwino kaino ndaswera kuchokera ku Balaka tinali ndi mayi athu pano tabweranso ndi mayi ndikuti kumeneko dzina lanu kumene mwatiimbira kuno kulilongwe Mrs. Phiri Phiri area 25 what
coincident tinali ndi Maiphiri kubalaka apa ndi Maiphiri ku area 23. Maganizo anu pa nkhani ziwirizi mukutengapo iti madzulo ano Maiphiri? Ayi ndiyambe kunena ya achiwiri a president athu Mr. Chilima. Tingopempha kuti tiyeni tonse titule kwa Ambuye. Chabwino. Chilima cha ucheni chiliza chawo chikhale chopambana kusonyeza kuti a president aja amaopa Mulungu. Amatumikira Mulungu. Ndiye panopa tipemphe Mulungu yemweyo aendese chiliza chabwino. Chabwino. Tumusogoze Mulungu kuti zonse ziyende kuchokera kwa Mulungu. Chabwino. Pasakhale kusokonekera pena paliponse. Nkhani yachiwiri yanamiwa. Pitirizani Maiphiri. Iwo wanamiwawo azikhulupiriranso Mulungu. Oho. Chifukwa munthu kungonena kuti tichula mayina amene akuba ndalama. Kumeneko sikuyankhula ayi. Okay. Koma azichula mayinawo chifukwa akachula chocho kungonena chocho zimathera momo. Okay. Mwina anamiwa sana agayire. Ango zimene akuba zawozo mwina sana agayire. Chifukwa zingonena chocho akagayira ndalama zosaulula. Akanakhala ena akanawululiratu. Nde iwe waziopa Mulungu azichita zoopa Mulungu kuti zonse ziziyenda mwa Mulungu. Achita zimenezo poyera achula mayinawo tiziwe kuti akunena zoona kuti iwe wamakhulupirira Mulungu sakubako mpomamu. Ndithu azikondanso Mulungu pemphera kuti aziwulula zoona zikuzeni zochokera pamaso pa Mulungu. Osati sana tigayire ndalamazo ningochula mayinako osachula azingonena ngati kwayala. Ayi anene zoona zokha tiziwe tonse. Zikomo ndathera pamenepo. Mayanga utathokoza mkhale ndi usiku opambana. Zikomo amene ndi Mrs. Phiri from Lilongwe akuti anamiwa kapena sadakugayireni bwanji mayina osubudangotchula mufuna kakugayirani ndiye kuti mkhaleso chete. Mrs. Phiri all the way from Lilongwe. Kupitira kumva maganizo anzika mwasula bwanji madzulo ano amene ndithu amvetsera ku television tatula ina mwasula bwanji madzulo ano. Ayi ndaswera tafika kuti madzulo ano pano mudakazungulira mu Lilongwe pano mukuchosa ku 13 tsali 12 mweri ya 12 25 kuja mjose ku 13. Chabwino. Ine ndima pa nkhani ya anamiwa. Please go ahead ikuoneke imene yambira kulankhulapo. Anamiwa ayankhula nkhani imene yokuza ni mafuta imene imakhala ngati a mystery imakhala kuti imasowapo idziwa pake. Ndiye maiteki pamene paja ndiyonena kuti mafuta akhoza kutsika atachosedwa malevels misonkho imene imakhala pamenepo. Ndeni mapempha kuti chimene achiyambachi ayimebe pa chomwecho chifukwa popanda iwo kuyankhula ife sitikanadziwa china chilichonse. Chabwino. Andi iwo aja nthawi zambiri akamayankhula chinthu winaso ananena kuti amakhala kuti apanga research yokwanira. Ndese tichite build pa zimene wafukula tione kuti tingathandizane nawo bwanji. Chabwino. The least we can do ndi kuwasapota. Chifukwa pochula mayina sangakuchula kungodzumbuluka lero ndi lero yayi. Ayenera achenjeze, ayenera akhale nchogwirika, koma kumene kwako agwedeza amene akubayo wadziwa kuti apato nthena iliyonse ndiululika. Dziko lonse linali phe pa nkhani ya mafuta, munthu mmodzi wayankhula. Sichanzeru kuti tingoyamba kuntsutsa mpaka na kunena kuti ayi ndiye kuti sana mugayire. Imeja is a serious accusation. Ndiye kuti mawa akadzamva sokena zanena kuti pachanthu amati ndadya nawo. Ndiye ife timapempha ano kubomako kuti ndi zimene ayankhula anamiwa. Tiyamve amalawi kuti ziafikire kuti timukhudze Malawi. Misonkho imene tingakwanise apapa tichose. Anazaniraso za fuel, automatic fuel pricing. Mafuta hata akumati akakwera, akumati kwerera. Nde akatsika. Sakumatsika moyo ife timvepo kuti tatsika. Ife manthu amba metili kumapetofe.
akanati yankhuliranso kuti mafuta akatsika matransport iso azitsika. Okay. So transport imati ikakwera akuti tikugula mafuta pa black market tena ukakatsika ima popaja akazakwera yo ikati gear yake ndi galimoto yopanda reverse imangopita forward. Ndakati yankhuliranso kuti papezeke njira kuti boma lizi chitano molamula kuti mafuta atsikawa mitengo ijamati ya black market ija itsikebe. Mwachidule kwambiri ku nkhani ya chiliza chakunsipe. Please go ahead. Yes. Ifeyo ngati Amalawi tikayenda mmaliro tikumva kuti tikudziwa kuti panali zoperewera za munthu timatchula zabwino ifeyo chomakhala ulendo wake umaliza. Ndife tikuyembekezera kuti amene akwanise kupita tiyende mwa umodzi amene tikhale ndi mwayi ngati ineza ikakamira luntha pa tsiku limenelo tionesese kuti tikuyika the common good. Munthu uja anasiya maki pa dziko anatiphunzitsa machitidwe ena chiyang'aniro china pa zochitika mudziko kuti munthu umenika kumatengapo mbali. Tikuyeneka timukumbukire munjira imeneyo timpase chimene tingapase ndi kumulemekeza padakika anapita chimene tingakwanise kumpasa panopo ndi kulemekeza mwambo wakewo. Chabwino. Ine bwana wanga ndilekezere pomwepo. Tathokoza kulilongwe bwanji mukhale ndi usiku wopambana bambo anga. Zikomo pitira kumva maganizo anzika nthawi ya ndi kuthamanga kwambiri about 15 minutes tikhale palaini pali ndani apa mwasula bwanji. Ashabina na makaya kuzozo Mr. Ken wa Poma Mafurira. Amafurira mukutenga nkhani iti kunzuzuko tini nkhani ziwiri. Ndati mitengana miwanga kale mutu wake sina uzose kweni kweni. Akuti posachedwa apayamba kutchula mayina anduna zimene zikuba kwambiri mdziko muno iwo wazizindikira ndunazo. Ndakuti zikuononga mbiri ya Professor Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko lino ndiponso apempha boma kuti tatsitsa nkoni mafuta chifukwa anthu akufinyika mdziko muno ndipo zimene alankhula anamiwa. Alankhula bwino kapena alowa mkati nkuona kwanu Amafurira tuyambire pato. Kwa ine ndikuona ngati pamene panamiwa afurumira. Okay. Kufumira kwaje kwakuti boma ilili laamba kumene suti tumene masiku amene apangawa angakwanilise kumene zingachitike kukwanilisa pa nthawi imeneyi. Sizingateke. Okay. Koma limakhala vuto la anthu amene akuzicha kuti omenyera ufulu amakhala anthu adyera nthawi zambiri. Amakhala anthu adyera sataonapo amene kumbuyoko amazicha ngati mina ndi anthu omenyera ufulu pamene aufuna azikhutisa mimba zawo. Sitingathe kumankhulupiraso na miyaso zimene akulankhulazo tena sasokonezi tione bomali zimene ligwirire ntchito ngati pali zina zimene zizioneka tiziona msogolo olo muna zaka zomwe zimene zikubwerazi kuti atapaziona wapanopa wajafulumira. Chabwino. Tikanadikira kayo tione kuti amene apangire boma lake lili kuti likhala bwanji. Ngati pali nduna zimene zikupanga zimene zozo ziziwika. Pata nthawi ziziwika. Okay. Kuti sathamange zambiri tisasokoneze kayendesedwe ka boma panopa tiasiye tiapase mpata. Sana asachoka mafuta ambiri amene boma lina limene lachoka linapangapo ndio tisapupulume kutenga zambiri nkhani hii kuti tiyipitise kuti mina ayana miwa yangu kuyankhula hivi. Mina chimateka kuti iwo tifake kuti mina apena pake chana pasidwe kena kake information afuna ziyankhula zinthu kuti kukhanga tiyende wodziwa kwambiri. Kwa pamene tikumuona kuti pena pake funawo sayamba kulowera hovu. Ndithu amagawa ndithu. Tathokoza bambo Mafurira. Nafuna mina ndingoyikira poje kuti malingana ndi mambo mine uchitike nawo kudafunira zabwino zonse kuti mambo yende bwino. Chabwino. Usakhale ndi ziwawa fatayo na social media zikuyankhulira zambiri pasankha nduna amene akayankhule pamene pali a president imene zisatikhuzise kwambiri. Kini ayo ayendese boma
nimwa kuzuira kahasankahasaka asiye na asaka kainire tsata wana ma social media nikamba kwangu lida kwa basi zimenezo anthu abazite kuti mtimwayo wosankha amina mfuni ndithu ndithana magawo. Ndathokoza bambo Mafurira all the way from Zuzu mkhale ndi usiku wopambana. Tathokoza mva maganizo anu na sasa takunya bia ni kwambiri zikomo.